Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na. Da·alni video de 17 May 2024-ni gitalgipa video ong·angen. Indakenba pilakna skang an·ching kal·gimin result-rangko nirangna, skanggipa kal·anio 94 aro gnigipa kal·anio de 69-ko kal·aha ripengrang. Indakenba anga na·simangna single house ending 4-ko on·achim. Ia namen chu·sokon baksana anga na·simangna making number-oba 94-ko on·a gita gnang mo, indakenba na·simangna result namen pass ong·na gita man·aha. Indakenba da·alba anga na·simangna single house ending-rangko on·angen. Na·simang video-ko skip ka·gija nina gita joton ka·bo aro video-ni a·bachengo aro bon·kamao na·simangna ads ong·katgen mo, uko na·simang skip ka·gija nipachina na·simangko mol·molatenga. Maina iarangan chingna YouTuber-rangna dakchakani ong·a. Unigimin ia ads-rangko skip ka·gija na·simang nina gita joton ka·paode mitelbegen ripengrang. Indakenba da·ode an·ching joljol house ending-ona re·angskana. Da·alde anga 9-ko man·a ripengrang, single house ending. Indakenba na·simangni hisapanirang baksa meligenchim ong·ode iako da·oba na·song block ka·e kal·na gita man·gen ripengrang. Ianiko da·alde anga na·simangna value-ko on·atna gita kusi ong·bea. Haita mejal 9 ge·gniko jakkalani gimin da·alde 9-ko jakkalgija haita 4-ko jakkalskanaba donga. Uni gimin na·simangni hisapanirang baksa ia 9 aro 4-ko tarie kal·na gita man·gen. Haita 94, 49 dakede kal·na nangjawaha gita nikenga. Uni gimin da·ode an·ching hisape niangna. Ianode 3 ong·gen, 0, iano 5 mo. 3, 5, 8. Skanggipa an·ching iakon indake kal·na nanggen na·simang. 98, 48. Iano 9-ko an·ching jakkaljana, ia 4-ko jakkalna da·alde. 48, 84, iakon indake kal·bo. Indakenbana minggipin dake an·ching niangskagen. 69, 94, 5, 8, 3, 3, 1, inoba 4 ong·katenga. Uni ortode 44-ko an·ching da·alba kal·taina nangao, ga·akenga ripengrang, 44. Indakenbana da·ode an·chingde kal·na nanggipade baita, 48, 84 aro 44. 44 aro mingsako anga na·simangna hisapna gualenga. Da·sia an·ching 0-ko 0 baibar ra·jokona mo. Iano 0. 04, 40. Ianoniko, iano baita, mingbonga number-rang ong·katangaha iano. Indakenbana unoniko na·sima an·ching bang·bate kal·na nanggipade iakoming na·simang bang·bat kal·e, kal·e niatbo. 50 ba 100 dakemingna ia minggni gutiko kal·e nibo ripengrang. Salgni joljol man·engahani giminbana, nange on·engani giminbana, alamala gongsa ong·gni pocket-o skatgen, uni giminbana, ia minggnikode 100 100-ni dangiate niaibo da·an pakde, 04 aro 40-ko, indakenbana minggipinko anga na·simangna on·atgen. 74, 47, ia minggnikoba 50-rangni kal·e niatbo. Minggimik mingsni gapangaha ia number-ko na·simangni target-rang baksa meligenchim ong·ode hit ka·pretataibo. Anga aganatenga, 04, 40-ko 100 prakni kal·bo, 74, 47 iako 50, 50-ni dake kal·e nibo. Salanti success ong·a, salgni success ong·ana, salanti jring basal success ong·gen ia katta ong·ja. Indiba na·songni hisaprang baksa meligenchim ong·ode hit ka·ataibo. Na·simangni kusi tangmo. Dagenbana, da·ode angni ra·bagimin number-rangni rangsan ong·aia, na·simangni Kal·anide na·simangni jako sojok, aro mingsa request ka·na gita kusi ong·a. Na·simang saoba da·osa angni channel-ona gital ong·e re·baa ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell icon-ko sikdepe all ong·gipao donatbo, jedakode angni video upload ka·ata minganti na·simangni phone-rangona sokona gita man·gen, aro video-ko niengon like ka·e donangna gita gualpajachina na·simang sakantikon mol·molatna kusi ong·bea. Degenmana, da·ode an·ching video-rangkode inon dontongainaha, aro da·alna angni hisapgimin number-rang iarangsan ong·aia. Basakoba bang·a, basakoba komia number hisapanirangba mo, uni giminbana na·simang nigrikenbana kal·aiboha. Angni on·atanirango na·simangni hisapanirang baksa meligipa dongsrangjangchim ong·ode, kal·gijaba dongna gita man·gen ripengrang. An·ching video-ko dontongainaha, sakantikon mitela.